Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 la capa già è chiuta poi è tornata e poi è venuta sta sempre qua la capa la capa volta a volta attorno a te il cuore canta sempre del cuore scusamme la capa il cuore il cuore il cuore il cuore il cuore il medi il cuore Grazie a tutti.